Lö hadöi mororaya mado Zega. Ya'ia mororaya mado Zebua. Mado Zebua ia ba laraga talu nidanoi. Jadi me numalö ia miöu sa'ae, lö sa'ae latötö, lö itötöi khönia sa'ae ne Zebua. Zega sa'ae ne no erege dödönia wofanöfanö. Andrö ibe'e ia da'ana Zega. Ba tenga ia da'ana ha ya'ia zi fao so zawönia da zolo'ö moroi furi. Andrö da na laŵa'ö khöda ia da'ana mado Zega, ba da'ö mege yaŵa owulo ba Hili Dora'a. Ba Hili Dora'a andre ne da'ö zi föna tohare mado Zega. Ba tenga alio-lio i'otarai dalu zane da laraga talu nidanoi börönia atua. Lö hadöi omo, lö hadöi niha. Atua. Jadi orudu yaŵa ia da'ana ba zane ba Hili Dora'a. Haniha da'ö? Mado Zega, mado Harefa, mado Mendröfa, mado Ziliwu, mado Zendratö, mado Gea, mado Dawölö. Yaŵa ba Hili Dora'a. Börönia wa talu ba khömi andre börönia me ya'odo hadia mege niŵa'ögu no, salaŵa, no hadauga zi mate zi dan sa'ae ba zi fao ndra'odo. Ba numalö misi ba dua berua kecamatan da. Jadi, oi tara mofanö-fanö sa'ae dana ira lö adi lö sadaro'ö yaŵa ba Hili Dora'a. Börö me ilau-lau goloro me föna, ba ihawu-hawui dane misi tou gahe hili, andrö ata'u ira, andrö lalau mofanö misi yaŵa. Lalau ira ba hili. Andrö mado Zega, ilau ia da'ana ba hili Tetehösi Afia. Ilau ia mado Zega. Lö adi so omo yaŵa ia ba Hili Dora'a. Ba mado tanö bö'ö göi mado, si mane mado Ziliwu, lalau ira misi yaŵa ba Hawuawa. Oi zara mofanö ira misa ira si fitu no mege. Mado Zega ai da tau sisi. Mado Zega, malö ia da'ana ba Tetehösi Afia. Ba me no so ia ba Tetehösi Afia, ba mo'ono ia ba da'ö nö lima. Nononia, lö la'ombakha'ö nono alawe. Ono matua da'ö ni'ombakha'ö. Jadi, itaria so zi fao ba bakha ba da'a mege, ba sekhö na ba khö ba ama ira göi, ba so göi zi zani zi faehu. So zi fasaule ma'ifu. Hadia da'ö sia'a, toröi bakha ba Tetehösi Afia. Sia'a. Fefu sa'ae wawönia, lö sa'ae ombakha'ö da'ö, ya'ia, dania wa khöra dania osisia da'ö. Nomoro 2, nomoro 2 ndraono. Numalö misi ba Tetehösi Hili Geo Mazingo. Nomoro 2 ndraono da'ö. Nomoro 3 ndraono. Numalö misi ba Tetehösi Hili Maziaya. Nomoro 3 ndraono da'ö. Nomoro 4, numalö misi tou ba Tetehösi Mua Sibohou. Da'ö si tou ia sa. Tetehösi Mua Sibohou. Ba siakhi, fondrege siakhi, Tetehösi Bo'usö. Ya'ia khöma, Tetehösi Bo'usö khöma. Siakhi, lö tobali siakhi, siakhi. Börö da'ö nö, wa sa'ae ne, zi sabu-sabua fotua, so sa'ae ne, lö ta'ila na mo'ono ia, ha'uga si mane khöma ba Tetehösi Bo'usö, ha dobua, dobua nuna zi föna. Sia'a ba siakhi. Irege ia da'ana, ahori so wa da'ö nö khöma, so ia da'ana, zani wa da'ö nö, dobua nö nononia, sia'a, gamölö, ba siakhi, mandria. Ofeta ia da'ana, so da'ö nö, ba wa da'ö. Jadi, khöra talifusö, lö uilau faduhu'ö da'ö nö, hewisa waö-waö ia da'ana, Zi mane nomor, zane zi nomor 2 ba dete hösi Hili khö Mazinga, lö u'ila hewisa ba bahasa Inggris, ada buat satu kali. Si mane ia da'a ba dete hösi Hili Mazinga, lö ta'ila hauga ba ndra'o. Si mane ia da'a ba dete hösi Moasibohou, lö ta'ila hauga ba ndra'o. Ba da'ö böröta nifotöi, dete hösi Moasibohou, ba da'ö niföföna ia da'a nomor zane, nomor 4. Jadi ba da'ö nö ia da'a, sabölö bakha ia, mangiaga ia da'a dete hösi Moasibohou, mado Dawölö. Jadi sindruhunia tenga börö, mado Zega sindruhunia bakha ba da'ö sa na mege jadi börönia me no fao mege yaŵa ira ba ahatö ba hili, ba dete hösi Afia, aria da'a ba tola, lalau ira situ ba da'ö sabölö ato Dawölö. Jadi ba, mofanö mege Zega no, mohalö ira misi yaŵa. Mohalö misi yaŵa ba Dazalöwu, apa da'ö pembagian. Hulö zi manö waö-waö ia da'a na, nono duada Zega. Nifotöi ia da'a na Öri. Ha. Kecamatan Tuhemberua, Fitu Öri. Lö kecamatan zane Tuhemberua mege. Fitu Öri. Sara Öri Zowu. Dua Öri Maziaya. Tölu Öri Tanaya'ö. Tanaya'ö. Öfa Öri Zawö. Lima Öri Luzamanu. Önö Öri Lotu. Fitu Öri Esiwa. Fitu Öri khöda kecamatan Tuhemberua. Nah, hadia wa tola zan börönia fao-fao manö ndra'aga da'ö ba rafi. Lö, ya'odo, waki zane, waki zalawa ndra'odo, waki ba si mane miföna, fao-fao ira da'ö, waki sekretaris, fao-fao ira da'ö ya. Jadi da'ö zi fao ndra'odo ia da'a na ba rafi. Are da'ö na ba hori u'ila ira. Are da'ö na ba tola mobakha'ö khömi andrö. Ena'ö tatu ba dödömi nöri. Lö hadia öri fo'usö lö. Öri Zowu, ba öri ia da'a na Maziaya. Are da'ö na rudu-rudu nöri, ma kecamatan ba Tuhemberua si yöwu, fao da'a na Öri Zowu, öri zane Maziaya. Ha sambua dana nahia da'ö nö, ba Tuhemberua si yöwu, aia da'a na ba Fasagaraha. Da'ö döinia faröta Fasagaraha, ba tu, döi na so nomo da'ö ia da'a lö tatu khö. Lawano ladudugö. Jadi tata nahiara da'ö nö ero-ero rafi. Jadi si lima öri dania, alu-alui na hao sa'ae. Ha si dua öri, awera zi no latatu göi da'ö nö, da'ö nahara ya'o. Jadi, hulö zi manö ba khöda nöri bakha ba Tuhemberua. Jadi, ia da'a na zui, me no dane zui are lamekarkö zui. Labagi zui dane kecamatan. Alö tatu khögu sa'ae da'ö nö. Laŵa'ö ndra'aga i, börö ba da'a so dö laŵa'ö. Gunungsitoli Utara zui ndra'aga i laŵa'ö. Iya. Padahal no masuk zui ndra'aga laŵa'ö Gunungsitoli Utara, no fabali ita. Ah, si mane zane, si tölu öri zui. Ah, no sa'ae tobali da'ö nö. Ah, hadia zi tölu öri da'ö, lö ta'ila, lö tatu khö, wanya khö nöri, khö zalawa si möi lö tatu khö. Si mane ia da'a na zui, khöra misi yöwu, tebagi-bagi. Hulö zi manö ba wa'ania khöda ia da'a na khömi, ba u'ombakha'ö ya'ami ira talifusögu ma iraonogu fefu, ena'ö tatu ba dödömi ia da'a na, hewisa wa ia da'a na nifotöi nöri. Awö da'ö nimosisi'ö da'a na mege. Ah, ba da'a tesöndra ia tabölö wangosisi. Me inötö Bupati Zega. Sani Zega. Sani. Ba da'ö nimu'osisi'ö ia mege sa'ae. Irege börönia laŵa'ö zani, iŵa'ö laŵa'ö khöda, lö ila hezo börö tau. Hezo so Zega otarai ndra buka de. Laŵa'ö khö Sani da'ö, hezo Zega otarai. Jadi awö dania, hadia tau, hezo otarai. So iŵa'ö Maziaya, ba khögu otarai. So iŵa'ö Öri Zowu, khögu otarai. So iŵa'ö Awa'ai, ai Tetehösi, khögu otarai. So ia da'a iŵa'ö ia da'a na zane, Tetehösi Afia, khögu otarai. Lö iŵa'ö gawu-gawu. Jadi nubuania da'ö. Lö iŵa'ö dane mosito dane muasi bohou, lö. Ada ia zan-zan Maziaya, Hilibosi, ba zane Titehösi. Ba me ma'osisi'ö. Yo zane ibayar zane fe zoguna zane sanizega, orudu siu ba gawa'ai. Ma da'ö mamatunösi, me tobali ia zane mufati. Ba hezo i'otarai moroi ba Detehösi Afia. Ba gisa moroi ba dane da'a ba keturunan moroi ia da'ana, ba da'ö fao ia ba Mazingö. Saninome geno. Andrö dania da'ana ba numali ia miraya ba dane ba Gunungsitoli, tuania numali misiraya ba Hili Magiau. Andrö dania da'ana so ia da'ana tata, ofeta ia da'ana lamane so ba Hili Magiau. Hele ia meföna. Hele ia meföna. Jadi, da'ö miyaŵa hili da'ö Hili Magiau. Ba da'ö no so ba da'ö möi duania mboruta. Ba Hili Magiau. Andrö da laŵa'ö hili da'ö, Hili Magiau, ofeta ia da'ana. Börö ba da'ö so duania. Ba da'ö numalö ira raya nifotöi tuada da'ö no tuada Magiau. Andrö dania da'ana keturunan da'ö no khöra. Da. Haniha da'ö zane Magiau, ba da'ö Hili Magiau, möi si tou ba zi Arawi zui. Ba da'ö so zane Madozega, fatalifusö ira da'ö. Ulora. Jadi hulö zi manö wa tola ia da'ana, wa bakha khömi börö me ya'odo na lö fake zane, lö fake zu. No waktu na cukup. Ha ia da'ana nifotöi. Ya, cukup 10 menit. Wa manö. Hulö zi manö ia da'ana, fatola aboto ba dödö da talifusö. Ya. Ya'o. Ya'o. Ya'o.